nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam cov txiv, nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus uas nyob li hnub me no los kuv tseem muaj zoo lub caij lub nyoog uas los npaj npaj tau zaj me dab neeg xya leej phooj ywg ntawm no thiab. Uas nyob li hnub me no los kuj yog ntu 12 kiag lawm thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib tau txoj kev noj qab nyob zoo, es txawm hais tias kuv yuav piav tham tau zoo li cas thiab no los ho los muab suav hais tias nws ua kev lom zem los lub caij lub nyoog thiab. Qhov twg zoo khaws mus siv los khaws mus, qhov twg es zoo rau pov tseg los coj los noog ua kev lom zem los lub caij lub nyoog thiab xwb no mas. Es txawm rau qhov ntseeg pub nkim kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam cov txiv, lub me sij hawm uas muaj nuj nqis thiab es muaj lus tsaug ntau. Peb txhua tus uas yog los poob rau hauv lub ntiaj teb hauv no, txhua txhua tus lawm yeej tsis muaj tsab peev xwm uas yuav xaiv yus los tau. Tiam sis peb txhua leej txhua tus yuav muaj tsab peev xwm uas xaiv peb lub neej tom ntej tau. Yog hais tias lam xaiv yus los tau mas ntshe peb txhua leej txhua tus yeej xav xaiv yus los poob rau hauv tsev neeg muaj nyiaj nplua nuj, thiab xaiv yus los yog ib tug neeg uas zoo nkauj zoo nraug, yus los tawm plaws xwb txawj mus kev txawj noj mov txawj hais lus lawm. Tiam sis twb vim yog tias peb xaiv yus los tsis tau, tiam sis peb muaj tsab peev xwm xaiv peb lub neej tom ntej tau. Tiam sis peb muaj tsab peev xwm uas yuav xaiv peb lub neej tom ntej tau. Saib hnub no peb xav thiab peb xaiv hais tias peb yog tus neeg txom nyem los yog tias tus neeg muaj nyiaj nplua nuj xwb, los yog tias yuav xaiv mus yog tus neeg uas txawj ntse xwb, ces peb yeej ua tau tag nrho. Thawj kauj ruam uas yuav coj peb lub neej mus txog yog peb txoj kev xav. Yog tias hnub no peb twb xav tsis dhau, xav tsis tawm lawm, ces peb los nyob qhov qub tas li xwb. Tiam sis rau qab ntsoov hais tias xav tas lawm, yuav tsum tau nqis tes ua thiab. Lub sij hawm nqis tes ua lawm, yuav tsum tau ua mus tas li thiab thiaj li mus txog. Tus neeg xav tsis nqis tes ces yeej yuav nyob qhov qub, tiam sis tus neeg uas nqis tes ces ua, nws yuav mus txog rau nws txoj kev npau suav thiab. Tom qab lub sij hawm uas lawv muaj txoj kev sib tw ntawd tas, ces nyob ntawm cov niam txiv kwv tij neej tsa, lawv los thiaj tau rov qab mus nyiag vaj nyiag tsev tas lawm thiab. Ho nyob ntawm cov xib fwb thiab cov thwj tim uas sib tw, ces lawv thiaj tau los sib teeb tsa li ntawd tas. Nyob rau tag kis no xwb os, Mooj Kav lawv los kuj thiaj tau yuav los mus rau tom lawv lub vaj loog lawm thiab na. Lub sij hawm no xwb ces lawv los txog rau tom ib ntog kev xwb ces ua cas lawv pom cov niam txiv kwv tij neej tsa sib tw khiav ua npoj ntws los mus thiab. Thaum no ces Mooj Kav thiaj tau nug rau xib fwb hais tias, Xib fwb, yog muaj tus xwm txheej dab tsi ua cas cov niam txiv kwv tij neej tsa es lawv sib tw khiav zom zaws los mus xwb? Thaum no ces xib fwb thiaj tau hais tias, Kuv kuj tsis paub thiab. Li ntawd peb mam li mus nug ua ke seb yog muaj tus xwm txheej dab tsi es lawv thiaj li tau sib tw khiav zom pes zaws no los mus thiab. No ces Mooj Kav lawv thiaj mus txog rau pem uas tab tom ib tug txiv tsev tab tom khiav khiav los mus thiab. Thaum no ces Mooj Kav thiaj tau nug kiag tias, Ob, thov txim tus txiv ntxawm, es yog muaj tus xwm txheej dab tsi ua cas nej thiaj tau sib tw khiav ua npoj ntws li ntawm no los mus as? Thaum no ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj tau teb tias, Yog hais tias muaj ib pab neeg phem tuaj muab peb lub zej lub zog tua thiab txeeb nyiaj txeeb kub. Yog hais tias tus twg tsis kam muab rau lawv, ces lawv yuav muab tua pov tseg xwb. Thiab lub sij hawm uas lawv txeeb tau nyiaj tau kub tas mus lawm los lawv tseem tsis ua twj ywm thiab. Lawv tseem muab peb tej vaj tej tsev hlawv nws ncho pa dub nciab xwb. Nej saib puas tim mas ncho pa dub nciab puas tim xwb, tiam sis tsis yog peb lub zog na. Lub sij hawm no xwb ces Mooj Kav thiaj tau tias, Ua li ntawd ko los ua cas nws txom tu siab tau npaum li no thiab? Thaum no ces Mooj Kav thiaj tau tig kiag rau tom xib fwb tias, Xib fwb, yog tias muaj tej teeb meem zoo li ntawm no es peb yuav pab los yog tias peb yuav khiav mus thiab? Thaum no ces xib fwb thiaj tau tias, Zaum no peb yuav tau mus pab lawm xwb mas thiaj li tas. Xib fwb nws thiaj tau nug kiag rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, Yog li ntawd es cov neeg phem ntawd tuaj puas coob thiab? Thaum no nws thiaj tau teb kiag tias, Cov neeg phem ntawd tuaj thaj tsam li ntawd 30 tawm leej tej ntawd thiab na, vim tias tuaj coob heev li thiab. Thaum no ces xib fwb thiaj tau tias, Ov, li ntawd ko xwb, nkag siab lawm. Li ntawd nej kav tsij nyob ntawm no tog, tso ib chim yav tsaus ntuj. Yog tias lub sij hawm thaum uas lub hnub poob es tsaus ntuj ntawd lawm, es yog tias tsis pom peb los txog rau nim no thiab, ces nej kav tsij rov qab khiav mus ntxiv na. Tiam sis yog tias ib chim yav tsaus ntuj ntawd es rov qab pom peb tuaj txog rau nim no, ces nej kav tsij rov qab mus nyob tom mej tej qub zej qub zog, los yog tias nej tsis mus ces nej mam li khiav mus xwb. Thaum no ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj tias ua li ntawd. Thaum no tus txiv ntxawm ntawd thiaj rov qab tau nug kiag rau xib fwb tias, Yog li ntawd es nej yuav mus tawm tsam nrog lawv los? Thaum no ces xib fwb thiaj tau tias, yog lawm, peb yuav mus tawm tsam nrog lawv thiab peb yuav pab cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob tim lub zog tid. Thaum no ces nws thiaj tau tias, yog li ntawd kuv nrog nej mus thiab. Thaum no xib fwb thiaj tau teb hais tias, yog li ntawd es koj puas txawj txuj dab tsi thiab? Thaum no nws thiaj tau teb tias, kuv tsis txawj txuj dab tsi li os. Thaum no ces xib fwb thiaj tau tias, yog tias tsis txawj txuj, koj tsis nyob tib ntawm no xwb, tsis txhob koj tso sia mus phov tid. Thaum no nws thiaj tau tias, ua li ntawd. Thaum no ces xib fwb saib kiag xwb, ua cas Mooj Kav twb dhia ceev cooj ua ntej lawm thiab. Thaum no ces xib fwb mam li tias, peb kav tsij mus ceev ceev. Thaum no ces lawv thiaj li tau sib tw khiav zom pes zaws los mus lawm thiab na. Lub sij hawm thaum uas lawv los txog dua rau tim ib lub roob tim no, ntsia mus rau tim lub zog puag tim xwb, ua cas pom cov niam txiv kwv tij neej tsa ces sib tw dhia zom zaws, dhia mus rau pem dhia mus rau nrad, cov vaj tse ces maj mam pom cig ib lub zuj zus ib lub zuj zus xwb. Thaum no ua rau Mooj Kav nws chim siab thiab mob siab ceev kawg nkaus li. Thaum no Mooj Kav thiaj tsis tos lawv li na, Mooj Kav thiaj tau dhia ceev ncauj mus lawm xwb. Lub sij hawm thaum uas Mooj Kav los tawm plaws rau ntawm ntug zog xwb, ua cas rawv ntab tom pom ib tug tab tom nqa luag ib teg tsau uas yuav mus tis rau ntawm ib lub tsev thiab. Thaum no Mooj Kav nws thiaj tau nqus kiag nws lub ntsej lub xeeb tswm mus nco fij fwj rau ntawm tus neeg ntawd, tog nws nco xwb tes nco phooj ua rau nws tes ya plho nco phooj rau nws cov phab ntsa tsev thiab. Thaum no ces ua rau nws tuag kiag ntawm chaw ntawd, ua rau nws tes tsau poob ntawd rau thaj chaw ntawd thiab. Thaum no Mooj Kav thiaj tau dhia los ceev nrooj mus, ua cas Mooj Kav hnov kiag lub suab me nyuam yaus uas tab tom quaj nyob rau hauv lub tsev uas tus neeg phem ntawd nws twb zis tis hluav taws tas rau lawm thiab, uas tab tom lub tsev tab tom kub hnyiab yam loj kawg nkaus li thiab. Thaum no ces Mooj Kav nws saib zoj, nws tau mus pab tus me nyuam ntawd thiab. Ces thaum no Mooj Kav nws thiaj tau dhia tshee ua nkag plaws rau hauv lub tsev hauv thiab na. Lub sij hawm no xwb ces tus me nyuam ntawm no tab tom quaj nyob rau pem txaj thiab. Thaum no Mooj Kav thiaj tau dhia mus rawv nkaus tus me nyuam ntawm no thiab. Lub sij hawm ntawm no xwb ces nyob tsam lub qhov rooj tes nplaim tawg sib ntswj zog lawm xwb. Thaum no Mooj Kav saib yog tias yuav tawm mus nram lub qhov rooj mus xwb, ces yeej kawg kub hnyiab xwb. Thaum no Mooj Kav nws thiaj tau rho kiag zaj ntaj tib laig tib laig xwb, ua rau cov txiag ntoo ntawm no tes tu zom pes zaws. Mooj Kav raug tawv xwb ua nws cov phab ntsa tes ya zom zaws thiab xwb. Mooj Kav tawm plaws hauv los, ua rau Mooj Kav thiab tus me nyuam yaus ntawd ces ncho pa nyav xwb, vim tias nyob rau hauv ces cov pa hluav taws nws ntau li. Thaum no ces Mooj Kav tus thiaj tau tawm plaws los tom no. Thaum no ces tab tom hais tias xib fwb lawv dhia zom pes zaws los txog ntua ntawm no thiab. Ces Mooj Kav thiaj tau tias, nej nam kav tsij coj tus me nyuam ntawm no mus zais kom zoo zoo tau thiab, thiab nej kav tsij mus pab cov niam txiv kwv tij neej tsa uas tab tom ntsib kev nyuaj siab kub ntxhov, tiam sis yus mam li yog tus neeg uas yuav mus tawm tsam nrog rau cov neeg phem no xwb. Thaum no ces xib fwb thiaj tau tias, ua li ntawd ko, koj kav tsij ua zoo saib thiab na li ntawd. Thaum no ces Mooj Kav thiaj tau tias, ua li ntawd xib fwb, nej los ua tib zoo saib thiab. Thaum no ces Mooj Kav nws thiaj tau dhia tseem tsoo tawm plaws los rau pem plawv zog no xwb, ua cas tab tom pom cov neeg phem ntawm no muab cov niam txiv kwv tij neej tsa ntawm no coj los zom ua ib pab ib pawg thiab na. Thaum no ces Mooj Kav nws thiaj li tau ntaus kiag nws lub ntsej lub xeeb mus nrov fij fwj rau ib tug, nrov phooj ua nws tus ntawm no tes ya plhuav nrov poog rau nrad thiab. Lub sij hawm thaum no xwb ces lawv mam li tig zom zaws los saib rau tus uas mag ntaus es tshoob nrad, nws twb tuag kiag rau ntawm chaw ntawd lawm thiab. Thaum no ces lawv mam li tig zom zaws los saib rau pem Mooj Kav. Lawv mam li ntsia zom zaws, ua cas tus neeg no es yog leej twg tiag as? Ua cas nyob deb npaum li no ua cas tseem ntaus tau peb tug neeg uas nyob deb li no thiab? Thaum no ces cov neeg phem nws thiaj tau tig kiag los tias, koj tus ntawm ko yog leej twg? Thaum no ces Mooj Kav thiaj tau teb kiag tias, kuv tus ntawm no los yog tus uas yuav los muab nej cov ko txiav nej cov caj dab ib tug zuj zus ib tug zuj zus mus. Lub sij hawm thaum uas Mooj Kav hais tag nrho Mooj Kav lo lus ntawd mus xwb, thaum no ces ua rau cov neeg phem no lawv thiaj tau sib tw luag zom pes zaws na, vim lawv xav hais tias Mooj Kav ib leeg xwb ces Mooj Kav yeej tsis muaj tsab peev xwm uas yuav ua tau li cas rau lawv thiab. Thaum no lawv sib tw luag zom zaws thiab. Thaum no Mooj Kav rov qab nqus zog Mooj Kav lub ntsej lub xeeb tswm kiag mus rau ib tug nrov phooj ua nws tus ntawd tes ua nws ya plho thiab ua nws tuag kiag ntawm chaw ntawd thiab. Lub sij hawm thaum no thiaj ua rau lawv lub suab ntsiag zom zaws. Thaum no ces lawv thiaj tsis tau ntev tsis tau ntau na, lawv thiaj tau nrhiav zom zaws li ntawd plaub tsib leeg uas los muab Mooj Kav vij vog thiab. Thaum no ces Mooj Kav thiaj tau tias, nej cov ntawm ko yog hais tias tus twg lub taub hau tseem xav npuab cev thiab, tsis kam tsis khiav mus. Yog tias cia li ntawd ib pliag tom ntej no ces nej lub taub hau yuav sib npuab nrog nej lub cev, nej puas nkag siab? Thaum no lawv thiaj tau tias, peb yeej tsis ntshai koj rau koj li, koj ib leeg xwb koj yuav ua cas tau rau peb coob npaum li no? Thaum no Muaj Kav thiaj tau tias, yog hais tias kuv twb hais rau nej tas lawm, yog hais tias nej cov ntawm ko es tseem xav kom nej lub taub hau npuab nej lub cev thiab, tsis kam tsis khiav rov qab, yog tias cia li ntawd ib pliag tom ntej no xwb ces kuv tsab ntawv no yuav muab nej lub taub hau faib mus nyob rau ib qho, muab nej lub cev faib mus nyob rau ib qho na, nej nkag siab los tsis tau? Thaum no ces lawv thiaj li tsis tau ntev tsis tau ntau li na, lawv tsuav lawv cov ntaj zom zaws mus rau tom Muaj Kav. Tiam sis lub sij hawm no xwb ces Muaj Kav rwj pleeg xwb, ua rau lawv cov ntaj tes tu zom zaws thiab na. Lub sij hawm no xwb Muaj Kav thiaj laig tug laig tug laig tug xwb, ua rau lawv plaub tsib leeg no ces tuag tag nrho. Thaum no ces cov uas tseem tab tom zov zov cov niag txiv kwv tij nram nrad, lawv pom tau hais tias tus neeg pem yog tus neeg uas tsis dog dig hlo li. Thaum no ces lawv rov qab dhia ceev nrooj los li ntawd rau xya leej txiv thiab. Thaum no lawv rov qab muab Muaj Kav vij vog thiab. Tiam sis cov ua neeg uas tub ntsuj dog dig xwb, ua cas thiaj yog khub uas yuav tawm tsam nrog rau Muaj Kav. Thaum no ces lawv thiaj rov qab dhia vij vog, lawv muab Muaj Kav vij vog thiab. Lawv thiaj tau rhuav kiag lawv cov ntaj nrov fwj fwj los rau ntawm Muaj Kav. Muaj Kav nws thiaj tau ntswj peg li, ua fij lawv cov ntaj los tawm tsam thiab los txug, los cuag lawv cov ntaj li no xwb, ua rau nrib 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 tog lawv nco xwb ces lawv cov ntaj twb rov qab tu zom zaws tag nrho lawm thiab. Muaj Kav thiaj tau laig tug laig tug thiab xwb, ua rau lawv rau xya leej li no rov qab tuag tag nrho thiab. Lub sij hawm no thiab ces lawv rov qab dhia kiag los peb leej txiv thiab. Lub sij hawm no thiab ces thiaj tau hnov ib lub suab nthe qho hais tias, nej cov ntawm ko na kav tsij tsum, nej cov ntawm ko tsis tsim nyog uas yuav los tawm tsam nrog tus ntawm ko, tus ntawm ko mam li tso rau kuv xwb. Thaum no ces tawm plaws ib tug txiv neej yawg uas loj siab nrhua, nqa tus rab ntaj maum ntaj loj loj thiab, uas tab tom tawm plaws los tom ib lub mos kaum tsev los thiab. Lub sij hawm no xwb ces lawv thiaj tau ntsia zom zaws. Muaj Kav nws thiaj tau tig kiag mus saib lub suab uas nthe qho tod, ua cas tawm plaws los, ua cas yog ib tug txiv neej yawg uas loj siab nrhua, nqa rawv ib rab maum ntaj uas loj loj thiab. Thaum no ces Muaj Kav thiaj tau nug kiag tias, koj tus ntawm ko yog leej twg thiab? Thaum no ces nws thiaj tau teb kiag tias, koj xav paub kuv lub npe los? Tau kawg li cas los hnub no koj yuav tuag xwb, ces kuv mam li qhia kuv lub npe rau koj li tau kawg. Kuv lub npe hu hais tias Lwm Xob. Es koj tus ntawm ko lub npe hu li cas thiab? Thaum no ces Muaj Kav thiaj tau tias, o, tsim nyog kawg nkaus li, lub npe los phim tus neeg kawg nkaus li thiab. Ua kuv lub npe hu hais tias Muaj Kav no na. Thaum no ces nws thiaj tau tias, o, npe hu tias Muaj Kav thiab no zoo kawg nkaus li. Muaj Kav thiaj rov qab tau hais tias, ua cas koj tus ntawm ko twb yog tus neeg uas loj siab nrhua, muaj dag zog khov kho li ntawm ko, ua cas tsis coj koj lub dag zog mus khwv noj khwv haus, ua cas koj thiaj li coj koj lub dag zog tuaj txeeb niam txiv kwv tij neej tsa li no ntawm no thiab? Thaum no ces nws thiaj tau tias, koj xav paub los? Ntawm no twb yog txoj hauj lwm uas ua tau yam yooj yim kawg nkaus li thiab, thiab tau nyiaj ntau kawg nkaus li ne, tsis yog los? Thaum no ces Muaj Kav thiaj rov qab teb kiag tias, ua cas koj xav li ntawm ko? Koj paub hais tias koj tuaj ua li no ces yuav tau txais txoj kev ntso kev ntsuag rau cov me tub me nyuam thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv muaj txoj kev phom sij ntau tsav ntau yam no los? Ua cas koj tsis tuaj ua li no ntawm no thiab? Thaum no ces nws thiaj tau tias, kuv ua ntawm no los yog kuv ua, tsis yog koj ua. Yog tias tsis yog koj tias tsum xwb, tsis txhob hais zaj ntau. Thaum no ces Muaj Kav thiaj tau tias, koj na kav tsij muab cov niam txiv kwv tij neej tsa ko daws thiab tso lawv mus, yog tsis li ntawd tsis txhob tu siab rau kuv thiab. Thaum no ces Lwm Xob nws thiaj tau tias, koj tus ntawm ko los ib tug me tag npaum ko, nyuam qhuav tso mis xwb, ua cas tseem sim muaj tsab peev xwm uas yuav los hais li ntawm ko rau kuv thiab? Thaum no ces Muaj Kav thiaj tau hais kiag rau nws tias, koj tsis txhob lam muab neeg saib ua plhu, muab dej saib ua ntu thiab. Koj paub hais tias kuv tus ntawm no lam zoo yam li ntawd no xwb, tiam sis kuv lub peev xwm nws loj tshaj thiab txaus ntshai tshaj li qhov uas koj xav thiab qhov koj paub tsis txog. Thaum no ces nws thiaj tau tias, yog tias li ntawd tiag koj xav kom kuv tso cov niam txiv kwv tij neej tsa nrad mus tiag, koj cia li los hla kom dhau kuv tus ntawm no tso. Yog tias koj hla tsis dhau, tsis txhob vam hais tias kuv yuav tso lawv mus, kuv yuav muab lawv ib tug tua zuj zus, tua ib tug zuj zus, tua ib tug zuj zus rau koj tus ntawm ko ntsia na. Thaum no ces Muaj Kav thiaj tau tias, yog hais tias hnub no kuv hais zoo los koj tsis yuav, hais zoo los koj tsis mloog lawm, ces koj tsis txhob tu siab rau kuv thiab nawb. Thaum no ces Muaj Kav nws thiaj tau dhia tshee pem no ntsij leeg mus thiab. Lub sij hawm no xwb ces Lwm Xob nws nyob nram no tog cug thiab xwb na, ua Muaj Kav tsuav kiag Muaj Kav rab ntaj saud mus thiab. Thaum no ces Lwm Xob nws muaj tsab ntawv los cuag nkaus thiab xwb, rov nrheeb thiab xwb na, vim tias Lwm Xob tsab ntawv yog tsab ntawv uas loj kawg nkaus li. Mooj Kav nws rhuav kiag saud los Lwm Xob thaiv tau li no, ces Mooj Kav thiaj peb tsaug tawm lub sij hawm uas Mooj Kav thiaj tau txawj hauv av, nroo phooj rau ntawm Lwm Xob hauv siab. Thaum no ua rau Lwm Xob thooj xyo. Thaum no ces Mooj Kav thiaj tau nqus kiag Mooj Kav lub ntsej rau txheeb tswm mus. Thaum no Mooj Kav tswm kiag mus nroo fwj rau ntawm Lwm Xob. Thaum no Lwm Xob nws thiaj tau muab kiag tsab ntaj los cuag, ua thaum no cov ntej rau ntawm Lwm Xob tsab ntaj, ua rau Lwm Xob tsab ntaj ces nws nram raws ua ya thiab. Thaum no ces Lwm Xob thiaj tau hais tias, kuv tsab ntaj no ib txwm tsis kheev nram thiab tsis kheev raug leej twg txiav los dua li. Tiam sis hnub no koj tus me nyuam Kav Yaus ntawm ko raws heev kawg nkaus li thiab yom, raws muaj tsab peev xwm uas ntaus tau kuv tsab ntaj ntawm no nram lawm thiab. Koj tus ntawm ko los yeej tsis tau dim thiab los sav. Thaum no Mooj Kav thiaj tau tias, yog lawm, kuv tus ntawm no yeej tsis yog ib tug neeg uas nrog dim thiab. Thaum no ces Lwm Xob nws thiaj tau tias, kav tsij nqa kuv tsab ntaj los soj. Thaum no ces lawv rov qab nqa kiag tsab ntaj uas loj nkaus ib yam li tsab qub thiab, tiam sis tsab ntaj ntawm no nws yuav tsis zoo ib yam li tsab qub lawm, nws yuav txawv lawm thiab. Thaum no ces tus tub qhe ntawd thiaj tau cev kiag tias, thawj coj Lwm Xob, nim no koj tsab ntaj. Thaum no ces Lwm Xob thiaj tsawv nkaus rho kiag nrov seeb hauv lub hnab tawm plaws los xwb. Ua cas tsab ntaj ntawm no ib tsab ci fo thiab xwb na, ua rau tus nruab ci ntawm lub hnub los raug rau tus niam ntaj ntawm no, ces ci fo rau ntawm Mooj Kav lub qhov muag thiab xwb. Thaum no ces Mooj Kav thiaj tau tias, koj tsab ntaj ntawm ko ua cas yog tsab ntaj dab tsi, ua cas ho zoo nkauj tag npaum li ko thiab? Thaum no ces nws thiaj tau tias, tsab ntaj ntawm no yog tsab ntaj uas yuav txov koj tus ntawm ko, vim tias kuv tsab ntaj puas tab tsuas yog tsab ntaj uas nrog dig thiab xwb, tiam sis kuv yeej xav tias tsab puas tab yog tsab uas heev kawg nkaus li thiab. Tiam sis tsab puas tab ua txog li cas rau koj, zaum no ces kawg tau rho kuv tsab ntaj ntawm no los txov koj tus ntawm ko xwb mas thiaj li tas. Thaum no xwb ces Lwm Xob nws hais lus twb tsis tau tas, nws twb tau rhia rhees rhuav kiag tsab ntaj uas siab siab puag saud los mus rau ntawm Mooj Kav lawm thiab. Thaum no ces Mooj Kav nws thiaj tau rhuav kiag tsab ntaj los cuag thiab na. Thaum no ua nrov nreeb rau ntawm Mooj Kav tsab ntaj, thiaj li ua rau Mooj Kav cog raug dua thiab. Thaum no ces Lwm Xob nws thiaj tib tsaug taw rau ntawm Mooj Kav lub siab, ib yam li puas tab Mooj Kav tuav Lwm Xob thiab. Thaum no ua rau Mooj Kav nws thoob ncho ua ya plho thiab. Thaum no Mooj Kav mas rov qab phoj phoj sawv tsees tau kiag los thiab na. Thaum no ces Lwm Xob nws twb tau fiav kiag tsab ntaj ncaj ncaj ntawm Mooj Kav lub caj dab lawm thiab. Thaum no Mooj Kav nws thiaj teg muab nws lub caj dab tib nyom thiab xwb, ua rau tus niam ntaj tis teb txhuam kiag rau ntawm Mooj Kav lub ntsej muag, tiam sis nws ho dhau plaws hlais tsis tau Mooj Kav li cas thiab. Thaum no Lwm Xob rov qab fiav kiag tau tuaj thiab. Thaum no ces Mooj Kav nws thiaj tau txhuam kiag nws tsab ntaj los cuag nrov nreeb thiab na, tiam sis ua rau Mooj Kav tes ya plho thiab xwb, vim tias Lwm Xob yog tus neeg uas loj npab ntug thoob thiab xwb, nws tsuav tuaj ces yeej muaj zog kawg nkaus li. Thaum no ua rau Mooj Kav thoob ncho thiab xwb. Thaum no Mooj Kav thiaj li nqus kiag Mooj Kav lub ntsej rau xeeb tsim, ntsuab fij fwj mus rau ntawm Lwm Xob. Tiam sis thaum no Lwm Xob muab kiag Lwm Xob tsab ntaj los nplawm teg ua rau Mooj Kav lub ntsej rau xeeb ntawd tes teg thim plaws thiab xwb na. Lwm Xob los yeej yog tus neeg uas tua ntaj ceev thiab nrawm kawg nkaus li thiab. Thaum no Mooj Kav saib zoj, yog tiam sis lub ntsej rau xeeb quas quas xwb, yeej ua tsis tau li cas rau ntsej muag Lwm Xob ntawd thiab. Ces thaum no Mooj Kav thiaj tau txheev ruaj zaj koob ua nrog rau ntawm lub ntsej choj paj lub nceb ntawd thiab. Thaum no ces Mooj Kav thiaj tau nqus zog Mooj Kav lub ntsej rau xeeb dua thiab nrog rau lub ntsej uas choj paj lub nceb ntawd. Mooj Kav thiaj tau rwm kiag mus. Thaum no ces Lwm Xob tab tom rhuav kiag Lwm Xob tsab ntaj tuaj. Thaum no Mooj Kav thiaj qeb mus thiab. Thaum no rau Lwm Xob tsab ntaj thiab Mooj Kav thaum lub ntsej ntawm no tuaj sib tsa. Thaum no teg ua rau Lwm Xob tsab ntaj thiaj teg ya plho nrheeb rau tom ub. Lwm Xob nws thaub nrog ob tsuam thiab. Thaum no ces Lwm Xob nws thiaj tau tias, koj tus ntawm ko yog ib tug neeg uas heev kawg nkaus li thiab. Thaum no ces Mooj Kav thiaj tau hais kiag hais tias, yog tias koj tus ntawm ko tsis muaj ntaj los kuv yeej tsis siv ntaj los tawm tsam rau koj tus ntawm ko thiab. Thaum no ces Mooj Kav thiaj rov qab nraws kiag Mooj Kav tsab ntaj rau hauv Mooj Kav lub hnab nrov nreeb thiab xwb na. Thaum no Mooj Kav thiaj tau dhia tsees ua tuaj nrog rau ntawm Lwm Xob sib tawm tsam xwb, ua Mooj Kav siv kiag Mooj Kav zaj txuj uas yog ceev li ceev laim pes txiag xwb. Thaum no ces Mooj Kav thiaj laim pes txiag mus ntaus Lwm Xob, ntaus pib pub phooj rau Lwm Xob tej li qhov chaw tej no, Lwm Xob nws pom Mooj Kav laim pes txiag xwb ces thaum no Lwm Xob thiaj tau ua lwj ua liam rau ub rau no thiab. Thaum no ces Lwm Xob thiaj tau raug ib lub rau ntawm Mooj Kav lub hauv siab nroo phooj ua nws. Mooj Kav nws thiaj tau ya plho li ntawd ob dag thiab na. Vim tias Lwm Xob yog tus neeg uas loj siab muaj zog, ces Lwm Xob ntaus nws lub ntsej qhuav xwb los yeej muaj zog kawg nkaus li thiab. Thaum no ces Mooj Kav nws thiaj tau rhuav ntshav hlo thiab, vim tias Lwm Xob ntaus hnyav kawg nkaus li thiab. Thaum no ces Mooj Kav rov qab dhia tshee ua ntaus kiag lub ntsej tuaj thiab. Thaum no ces Lwm Xob nws thiaj teb rawv nkaus tau kiag Mooj Kav lub ntsej thiab. Thaum no ces Lwm Xob nws thiaj tau nrawv kiag sab ko taw rau ntawm Mooj Kav lub hauv siab, ua rau nroo phooj ces ua rau Mooj Kav ya plho teb mus nrawm kiag rau ntawm ib sab phab ntsa tsev thiab. Thaum no Lwm Xob thiaj tau dhia tseem tsoo ua ya mus tuam rau Mooj Kav thiab na. Thaum no ces Lwm Xob raug taw rau Mooj Kav, ua rau Mooj Kav tes teb ua nws lub phab ntsa tsev tes ntawd ces ya ua nws khoob loo ua Mooj Kav nkag plaws rau tsev hauv thiab. Thaum no Lwm Xob nws xav tias Mooj Kav kawg tuag lawm xwb, raug hnyav npaum li no, Lwm Xob thiaj tau luag luag los xwb. Lwm Xob thiaj tau tias, nws tseem zoo li no xwb es nej txhua leej txhua tus yuav mus ntshai dab tsi li na? Kav tsij rov qab mus kuj yuav cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv no saib tshuav leej twg uas tsis tau muaj nyiaj los thiab. Thaum no ces Lwm Xob nws ua ib tug zoo nraug ntxiag uas tab tom yuav mus nqa rab ntaj thiab na. Thaum no ces Lwm Xob tseem tab tom mus yuav los khaws rab ntaj xwb. Thaum Lwm Xob hnov xwb ces ncauj fij fwj tuaj rau ntawm Lwm Xob. Thaum no ces Lwm Xob nws thiaj tau ntswj pes leeg ob peb ntxees nco paum txawb dua tom ntej tod. Ua ntawm no ces yog Mooj Kav lub ntsej lub xeeb tswm tuaj thiab xwb na. Thaum no Lwm Xob mam li tig kiag los saib, ua cas Mooj Kav ces twb rov qab nrhiav tshee ib tug uas lo ntshav tas lawm thiab. Thaum no Lwm Xob thiaj tau hais tias, koj tus ntawm ko heev kawg nkaus li, twb xav lawm tias ntshe koj twb tuag nyob rau hauv lawm, ua cas koj tseem sawv los, koj tus ntawm ko mas heev kawg nkaus li thiab. Thaum no ces Mooj Kav thiaj tau hais tias, yog tias thaum twg kuv tus ntawm no tseem txov tsis tau koj, uas koj yuav los ua phem rau cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv no thiab, kuv tus no yeej ntsib tsis tau tuag yam yooj yim thiab. Thaum no ces Lwm Xob thiaj tau tias, li ntawm ko, koj xav li ntawm ko los? Koj tus ntawm ko yeej tsis muaj hnub uas yuav txov tau kuv tus ntawm no hlo li. Lwm Xob thiaj tau luag kiag ob suab nrov saib kiag rau saum lub ntuj xwb na. Thaum no ces thaum Lwm Xob nco xeeb nroo phooj rau ntawm Lwm Xob lub hauv siab, ua Lwm Xob lub suab luag twb tsis tau tu, ua rau Lwm Xob thaub ncho nco poog rau tom av tod thiab. Thaum no Lwm Xob mam li sawv nreeg los thiab. Thaum no ces Mooj Kav khiav ntswj pes leeg xiab xwb na. Thaum no Lwm Xob thiaj rov qab ntaus rau ub rau no thiab, vim tias Mooj Kav tes laim pes txiag xwb. Lwm Xob pom ces laim pliag laim pliag rau pem rau nram xwb. Thaum no ces Lwm Xob nws thiaj tau dhia tshee ua khawv nkaus rab ntaj los thiab, ua nws fiav rau ub rau no thiab. Thaum no ces Lwm Xob nco xeeb nroo phooj rau ntawm Lwm Xob lub hauv siab, uas yog Mooj Kav twb rov qab tswm Mooj Kav lub ntsej lub xeeb tuaj dua lawm thiab. Mooj Kav dhia ceev kawg nkaus li, ua rau Lwm Xob twb pom tsis tau li thiab. Ces Lwm Xob nws kuj tau tawm tsam tsis tau rau Mooj Kav li thiab lauj. Zaum no Mooj Kav thiaj teb rau ub rau no, Mooj Kav ib pliag ntaus ib lub ntsej lub xeeb tuaj thiab xwb. Thaum no Mooj Kav rov qab tswm tag nrho Mooj Kav lub ntsej lub xeeb uas Mooj Kav siv tag nrho Mooj Kav lub zog nrov fij fwj rau ntawm Lwm Xob lub hauv siab. Thaum Lwm Xob nco xeeb ces nrov phooj ua rau Lwm Xob ya plho nco poog rau tom av tod. Lwm Xob ntuav kiag khaws ntshav thiab. Thaum no cov tub mab tub qhe uas nrog Lwm Xob tuaj ntawd, lawv saib zoj yog tias sib tawm tsam li no mus xwb ces ib pliag lawv txhua leej txhua tus kawg tuag tas lawm thiab xwb, vim tias lawv tus thawj coj los twb muab tsis mus tsis tau tus neeg tod lawm thiab. Thaum no ces lawv thiaj tau sib tw dhia zom zaws los hais rau Lwm Xob hais tias, thawj coj Lwm Xob, peb tsis tau khiav ua ntej tso, zaum no peb yuav tawm tsam tsis tau lawm thiab. Thaum no Lwm Xob thiaj tau tias, peb tsis tas khiav li, peb kav tsij tawm tsam xwb, peb coob tag npaum li no, peb yuav ntshai ua tus dab tsi? Thaum no lawv thiaj tau tias, thawj coj Lwm Xob, koj yuav xav dua seb, yog tias peb tawm tsam ces peb kav tsij kawg tuag xwb. Tus uas muaj txuj tshaj lij tshaj plaws nws twb yog koj lawm. Tiam sis yog tias txawm hais tias peb yuav tag nrho mus tawm tsam los tej zaum yeej yuav muab mus tsis tau thiab. Yog li ntawd peb kav tsij rov qab tso, lwm zaug peb mam li rov qab tuaj pauj kua zaub nruab xwb os thawj coj Lwm Xob. Thaum no ces Lwm Xob thiaj tau tias, ua li ntawd tau kawg. Thaum no ces lawv thiaj tau sib tw khiav zom zaws thiab na. Ua zaum no ces lawv cov nyiaj cov kub lawv nqa tau ib txhia, lawv kuj nqa tsis tau ib txhia lawm thiab, ces lawv sib tw khiav zom zaws. Thaum no ces ib tug tub qhe nws tab tom dhia uas yuav los nqa Lwm Xob rab ntaj. Thaum no ces Mooj Kav nws thiaj tau nqus zog lub ntsej lub xeeb nco teb rau ntawm tus tub qhe ntawd ua nws nco poog thiab xwb. Thaum no ces lawv mam li sib tw tig kiag zom zaws los saib, Tus tub qhe ntawm no tes tab tom raug Lwm Xob tsim hnub ntseg xeeb nrov poog tuag kiag ntawm chaw ntawd. Thaum no ces lawv thiaj tau sib tw khiav zom zaws los mus lawm xwb, lawv khiav yam tsis saib qab hlo li thiab. Thaum no ces Mooj Kav nws thiaj tau los khaws kiag Lwm Xob rab ntaj lawm thiab na, uas yog rab ntaj uas zoo nkauj kawg nkaus thiab, thiab tsev kawg nkaus li. Es noj qab nyob zoo, noj qab nyob zoo rau tag nrho koj tsoom me phooj ywg, tsoom niam cov txiv nrog rau tsoom me kwv tij mos npaws sawv daws nej txhua leej txhua tus. Nej tseem nug noog lub sij hawm thaum pib los txog rau rau lub sij hawm thaum xaus no thiab. Es vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txog txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Es mam li sib ntsib nyob rau ntu me tom ntej thiab. Es muaj lus tsaug ntau.